et les beaux vestons. Pascaro culbute, saute et tourne en rond. Où il passe partout, le nez dedans, son baluchon. Passe vite, vite, cannelle et pruneau. Avec le zèbre, on court au galop. Quand on chante comme des oiseaux. Où sont mes amis? Ils sont ici, ils sont ici, ils sont ici. Hey, vous prenez toutes les couvertures. J'aime ça, moi, lit de fougère. Il est grand, le ciel. Il nous regarde. Je veux y toucher au ciel. Je prendrais un morceau de nuage, puis je ferais comme une boule de neige. Puis je ferais des petites boules pour mettre dans mes oreilles quand j'ai mal aux oreilles. C'est comme de l'ouate, les nuages. J'aimerais ça, leur toucher aux nuages. Si tu vas en avion, peut-être que tu peux leur toucher. Une bonne fois, là, si je les appelle, ils vont descendre jusqu'ici. Ils sont difficiles à prendre. Ils sont comme de la fumée qui sort de la cheminée. Nuages! Nuages! Hé! Je les vois bouger. Ils bougent. Ils s'en vont par là. Oh, c'est mon petit mouton plein de laine partout. Il est devenu un nuage. Puis lui, là, il ressemble au gros lapin blanc chez nous. Tu vois pas sa tête? Où ça? Là. Ben, il a perdu ses oreilles de lapin. Non, ils sont couchés sur son dos. Ah, lui, c'est un bonhomme qui s'étire. C'est un bonhomme en caoutchouc. Puis c'est un sous-marin aussi. Non, c'est un chien qui court après sa queue. Ouf, ouf, ouf. Oh, hey! Regardez, là. Il y a un gros nuage gris qui s'en vient. Oh, il est fâché, ce nuage-là. Hey, il se met devant le soleil. Ça, là, c'est un nuage de pluie. Hein? Il va y avoir un gros orage. Oh, d'abord, je m'en vais dans la tente. Moi aussi. Viens te cacher, papa. Il va pleuvoir. Pas si vite, là. Il y a des choses à ramasser. Ça va se faire mouiller. Oui, mais maman puis grand-papa B, ils sont en promenade dans le bois, eux. Ils vont se faire attraper par la pluie. Pas peur. Tu sais bien qu'ils vont se trouver un abri. Un abri? Ben oui. Une petite place pour se cacher de la pluie. C'est l'orage qui commence. Venez-vous-en. Oui. On arrive. T'en viens-tu, Rigodon? Je me cache en dessous de la table de pique-nique. Me ferai pas mouiller. Bon, s'il pleut trop fort, tu viendras dans la tente, hein? OK. Papa! Rigodon est pas ici. Il est encore dehors. Je sais, il est en dessous de la table. Je veux qu'il vienne ici avec nous. Rigodon! Salut! Viens. Non! Papa, il veut pas venir. Laissez-le faire. Je lui ai dit de rentrer s'il pleuvait trop fort. Vous pouvez sortir. Il pleut pas. Il fait beau. Il fait beau, il n'y a pas d'orage. Hein, quoi? Hey, c'est bien que trop vrai. Regardez-moi dans ça, il fait beau soleil. Il est même pas tombé une petite goutte de pluie. Mais comment ça se fait? Il est plus là, le gros nuage gris. Ça a bien l'air qu'il est passé plus loin. Regardez, il est loin là-bas. Ah oui, le vent l'a poussé jusque l'autre côté de la montagne. Il est allé éclater là-bas. Il pleut de l'autre côté de la montagne. Oui, Puis il pleut pas ici. c'est comme ça. Ça voyage, les nuages. Quand il pleut fort, puis il y a des gros éclairs, je vois pas dehors.
je reste dans ma maison. Des fois, je saute quand il y a des gros coups de tonnerre. Mais j'ai pas peur. Il n'y a pas de danger dans la maison. Je le sais, moi. Dans la nuit, feu, feu, joli feu, ton ardeur nous réjouir, feu. Oh. On dépose ça ici? On fait notre feu de camp ici, Fardoche? Ça sera fin, ça, encore, gars. Veux-tu mettre le feu à la maison? Non, non, non. Bon, ben, envoie, avance encore. Oh. Hein? Ici, le feu? Ça sera fin, ça, encore, gars. Veux-tu mettre le feu à mon arbre? Non, non, non. Ben, envoie, avance encore un petit peu. Hey. Voyons, passe-montagne, qu'est-ce que t'as? Tu vas pas me marcher droit? Qu'est-ce qu'il y a? Bon, moi, je vois ça ici. Mon petit ciboulot. Tu fais toujours tes feux de camp ici, à ce que je vois? Oui, monsieur. Des pierres tout autour, là, de là où je fais mes feux. Pas d'arbres trop proches. Voyez? Comme ça, pas de danger. En plein ça. Fardoche, t'as de l'air d'avoir déjà tout préparé pour le feu de camp, toi. J'étais debout de bonne heure le matin. Moi. Ah. Ça fait que je suis allé ramasser de l'écorce de bouleau. Toute belle, toute légère, et toute sèche. Là, tu mets ton écorce de bouleau, là, bien au milieu. Ça, c'est pour partir le feu. Et par-dessus ça, tu mets des branches de cèdre. Toujours des choses bien sèches. Là. Parce que quand c'est mouillé, le feu prend pas. Ça brûle bien du cèdre, hein, Fardoche? Ah, pour ça, il n'y a pas de problème avec ça. Puis après ça, ben, tu rajoutes des petites branches, là. Sans que ça soit trop tassé. Comme ça, le feu, il prend des forces par en dessous au début avec ce qui est petit. Puis quand il monte, là, quand il est plus fort, là, il peut s'attaquer à des branches de plus en plus grosses. Eh! Mets pas ta jambe devant la hache comme ça, gars. Enlève-moi ça de là, tu vas t'estropier. Comme ça? Oui, monsieur. Bon, Bastard, passe-moi ma sciette, là. On va scier ce tronc d'arbre-là. Ouais, ça coupe, ça coupe. Faut pas se mettre les doigts là. Non, non, non. Où est-ce qu'il est, le roi de cœur de mon histoire? Ah! Il était une fois un roi de cœur qui voulait sortir de son château. Mais comme son château, c'était un château de cartes, quand il est sorti, tout le château est tombé. C'est vrai, hein?
Il dit oui. C'était un roi de cœur qui voulait rester dans son château ou en sortir. Mais quelle sorte de château c'était? Alors, quand le roi de cœur est sorti, qu'est-ce qui est arrivé au château? Mélodie était surprise quand elle m'a vue. Elle a dit cannelle, cannelle, cannelle. Elle savait pas qu'on était revenu de camping. Oh, je me demande si Madame Coucou le sait qu'on est revenu. Je vais aller lui dire. Coucou, c'est moi. Ah, bonjour. Bruno, il s'en allait chez toi. On est revenu. Tu vois bien ça? Bonjour, mes deux gros crapauds. Ça fait longtemps qu'on s'est vus. On était en camping. Avez-vous eu bien du plaisir? Oh oui! Puis vous êtes-vous reposés? Oh oui. Puis c'était tellement beau. Et vous auriez dû voir ça. Un coin tranquille en plein bois, une montagne pas loin, puis un lac. Un lac à part ça? Hey, vous étiez gâtés? On est allé à la pêche au méné dans le lac. Oui? Tu sais, l'autre jour, là, avec mon grand-père, on a trouvé un oiseau dans le bois. Il était blessé. Qu'est-ce qu'il y avait? Sa petite patte était cassée. Pas de pire. Mon grand-père, il l'a soigné. Ah, ben c'est vrai. Votre grand-papa, il connaît ça, les animaux. J'aurais aimé ça, moi, l'apporter ici, l'oiseau. Je te l'aurais montré. On l'a laissé dans le bois, hein, parce que lui, c'est une sorte d'oiseau qui aimait pas ça, vivre dans une maison, dans une cage. Je comprends. C'est un oiseau qui est habitué de vivre dans le bois. Savez-vous que nous autres aussi, on commençait à être habitués à vivre dans le bois? Ça fait drôle d'arriver en ville. On sait bien. Le bois puis la ville, c'est pas la même chose. Dans le bois, là, il y a des ratons laveurs. Ah oui, il y en a un qui venait manger dans nos poubelles. Hein? Qu'est-ce que vous me dites là? Un raton laveur qui venait manger dans vos poubelles? Oui, c'est vrai. Vous aviez pas peur? Non, il était gentil. Mais les maringouins, eux autres, ils étaient pas gentils. Il y en avait des maringouins. Tant que ça? Ah, dans le jour, ils nous laissaient tranquilles. Mais le soir, ils arrivaient par centaines. C'était comme des nuages de maringouins. Ils nous piquaient partout, partout, partout. Oh, dites-moi pas ça. Rien que d'en entendre parler, ça me pique, c'est effrayant. Mais ça, c'était pas grave, les maringouins. Tout le reste allait si bien. En tout cas, vous avez eu du beau temps. Vous avez encore du soleil dans le visage, puis dans les yeux. Moi, est-ce que j'en ai du soleil dans mes yeux? Oh oui, ma belle. Une fois, là, il y a un gros orage qui a failli tomber. Tout à coup, il faisait presque noir, puis le vent soufflait, là, comme ça. Oh! Votre tante n'est pas partie au vent? Oh non, grand-papa puis moi, on l'a attaché comme il faut avec des piquets. Mais il est passé plus loin, l'orage. Il est tombé de l'autre côté de la montagne. Ah, si je vous disais que j'ai jamais fait ça de ma vie, moi, du camping. Jamais? Jamais. T'as jamais couché dehors dans une tente? Jamais. Ouais, une autre fois, là, vas-tu venir en camping avec nous autres? Moi, en camping? Mais oui, pourquoi pas? Ben, Si tu viens, là, tu vas trouver des belles pommes de pin dans le bois. c'est toi qui as ramassé ces belles cocottes-là? Ouais. La veux-tu, celle-là? Prends-la, je te la donne. Tu me la donnes? Ouais. Oh, ben, merci beaucoup. Comme ça, vous voulez m'amener en camping? Eh bien, j'ai hâte aux prochaines vacances, moi.
Non, mais c'est bon des guimauves, hein, qu'on fait dorer comme ça au-dessus du feu. C'est délicieux, Fardoche. Hey! Hey, hey! Ben voyons, qu'est-ce qui te prend? Il y a un petit fantôme noir avec des ailes qui m'est passé juste au-dessus de la tête. T'as eu peur d'une chauve-souris? Connaissez-vous ça, la chanson du fantôme blanc? C'est la chanson du fantôme qui avait des ailes. Sur la lune. Oui, c'est ça. Tu comprends que je connais ça, cette chanson-là? C'est moi qui l'ai inventée. Et on la chante? Oh oui, mais c'est moi qui fais le fantôme. Et si t'as le goût de faire le fantôme avec moi, gêne-toi pas, hein, j'aimerais ça. Des étoiles, y en a mille et une qui dansent tout autour de la lune. Mais si elles n'ont pas d'accident, c'est à cause du fantôme blanc. Courez, volez sans faire de bruit, douce étoile de ma nuit. Tournez autour de mes deux ailes, montrez-nous les chemins du ciel. Des fantômes, y en a quelques-uns qui dansent quelque part sur la terre. Mais sur la lune, il y en a un qui dit aux étoiles quoi faire. Courez, volez sans faire de bruit, douce étoile de ma nuit. Tournez autour de mes deux ailes, montrez-nous les chemins du ciel. Des chansons, y en a mille et une qui dansent en dedans de ma tête. Mais celle du fantôme sur la lune, je veux qu'on la chante à ma fête. Courez, volez sans faire de bruit, douce étoile de ma nuit. Tournez autour de mes deux ailes, montrez-nous les chemins du ciel. Joli feu, ton ardeur nous réjouit. Feu, feu, joli feu, flambe dans la nuit. Vive la couleur du feu. Vive sa couleur. Chut. Vous entendez? Eh oui, c'est lui. C'est mon hibou, vous l'entendez? Mais c'est vrai, ça, les hiboux, ça crie la nuit. Mon hibou, lui, il criait pas. Il bougeait pas de la nuit. Oh non! Mais tu sais bien, Fardoche, que les hiboux chantent la nuit. Ils font ouh, ouh, ouh. Les hiboux que je connais, moi, ils pouvaient pas chanter la nuit. Alors, qu'est-ce qu'il faisait de la nuit, ton hibou? La nuit, mon hibou, il dormait. Il dormait? Ben voyons donc, Fardoche. Qu'est-ce que tu nous racontes, là? Tout le monde sait que les hiboux, ça dort le jour, puis ça chasse la nuit. Eh oui. Tu veux rire de nous? Ben, puisque je vous le dis. Voyons donc. Qu'est-ce que c'est que cette histoire-là, encore? Probablement une histoire à dormir debout. Comme les hiboux. Ben oui, vous avez raison, c'est une histoire à dormir debout. Voulez-vous que je vous la raconte? Oui. Hier soir, je me promenais dans le bois. Oh, il faisait très noir dans le bois, hein. La lune n'éclairait même pas. Oh. C'est vrai, ça. La lune n'éclairait pas hier soir. C'est toi donc. Puis Fardoche. Je marchais lentement dans le bois. Je voyais à peine devant moi. Tout à coup, je me frappe à un drôle d'objet. Qu'est-ce que c'était? On aurait dit une boule de plume. Puis la boule de plume s'est mise à parler. Tu peux pas faire attention? Tu vois donc pas que je dors? Je sors ma lampe de poche, puis je vois, croyez-le ou non, un hibou accroché à une branche, la tête en bas. Un hibou qui dort la nuit? La tête en bas? Mais ça se peut pas, Fardoche. Mais oui, puisque je vous le dis. Alors j'ai dit au hibou, qu'est-ce que tu fais là, hibou? Tu dors à l'envers? Je dors comme ça toutes les nuits.
depuis qu'une vilaine souris m'a jeté un mauvais sort. Un mauvais sort? Comme une sorcière qui jette un mauvais sort? Pourquoi est-ce que la souris a jeté un mauvais sort au hibou? Parce que la souris avait peur d'être mangée par le hibou. Vous savez, les hiboux mangent souvent des souris. Ils les chassent durant la nuit. Mais cette souris-là avait des pouvoirs magiques. Juste comme les hiboux allaient l'attaquer, là, la souris lui a lancé du sablier en plein dans les yeux, en criant « T'es comme souris! Oui, je te le dis, ce sable gris te fera dormir toutes les nuits! » C'est tout ce qu'elle a dit, la souris? Non, elle a ajouté qu'il dormirait la tête en bas toutes les nuits, puis que le jour, il resterait réveillé. Pour toute sa vie de hibou? Non, elle a ajouté « Tu redeviendras un hibou comme les autres si tu rencontres quelqu'un qui te chatouille toute nuit. » Le chatouiller? Oui, oui, pour l'empêcher de dormir. Ben alors, qu'est-ce que t'as fait? J'y ai enlevé une longue plume dans la queue. Une plume? Pourquoi faire? Tu vas voir. J'ai pris la plume, puis je me suis mis à chatouiller le hibou sur le bec, dans le cou, dans le dos, sur les pattes. Arrête! Elle ne pourra pas dormir de la nuit. Ben, c'est justement ce qui est arrivé à mon hibou. Je l'ai tellement fait rire, là, qu'il n'a pas fermé l'œil de la nuit. Il riait. Il secouait ses belles plumes, là, puis ouvrait, puis fermait ses beaux grands yeux dorés. Puis la nuit est partie, puis le matin est arrivé avec le soleil. Puis le hibou n'a pas dormi de la nuit. Non, il n'a pas dormi une minute. Mais le matin, il était tellement fatigué qu'il s'est endormi. Mais est-ce qu'il va rester réveillé toute la nuit comme les autres hiboux maintenant? Mais oui, il est débarrassé de son mauvais sort. Écoute-le. Écoute. Mais oui, il est guéri, mon hibou. Il chante. Mon ami Fardoche, m'entendez-vous? Je dors maintenant debout et je chante toute la nuit. Vous l'entendez? Il m'a parlé. Monsieur Grand-Duc regarde partout. On dirait qu'il porte des oreilles de chat. Mais c'est pas un chat, pas du tout, du tout. Monsieur Grand-Duc ressemble à un hibou. Oh, t'as des gros yeux verts et des drôles de paupières qui font clic, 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 clic dans la lumière. Monsieur Grand-Duc s'étire. Monsieur Grand-Duc veut s'envoler? Non. Il veut juste nous montrer ses belles grandes ailes en petites plumes colorées. Es-tu fâché, Monsieur Grand-Duc? On veut pas te faire peur. Quand t'as peur, t'es si beau, tu deviens gros, gros. J'aime ça faire des chemins dans le sable. Quand je vais être grand, je vais faire comme mon père. Je vais avoir un tracteur puis je vais construire beaucoup de chemins. Des chemins qui se mélangent partout. La nuit court après le jour court après la nuit. Ils font le tour de la cour. Bon dodo, mon ami,
fleurs des cœurs. Le petit matin s'en vient, il n'est pas bien loin. La nuit court après le jour court après la nuit. Ils font le tour de la cour. Bon dodo, mon ami. T'as vu? Je suis revenue près du feu. Oh, moi, j'aime ça, des feux de camp, parce que ça bouge beaucoup. Ça bouge tout le temps. Puis, ça a plein de belles couleurs. Du rouge, du bleu, du jaune. Puis, j'aime ça aussi, parce que ça fait plein de beaux petits bruits. Écoute. Entends-tu? Toi puis moi, on est comme ça, hein? On est comme le feu, je veux dire. Alors, on a plein de belles couleurs, puis on aime ça bouger tout le temps, sauter, danser, comme les flammes. Puis on aime ça aussi, faire des petits bruits. Oh, moi, je me fatigue jamais de regarder un feu de camp la nuit. C'est beau, c'est chaud. Oh, puis ça sent bon. Puis ça fait une tellement belle lumière dans le noir.